digitarga kaamera toonud täna Tallinnas Gustav Adolfi gümnaasiumisse, kus Tallinna nutikuu raames on nutikooli üritus. Ja tänase koolipäeva üks väga põnev osa on see, et siin ei õpeta mitte õpetajad täiskasvanud, vaid õpilased ise. Te selgitage nüüd, mida ja kellele te siin täna õpetama peate? Me peame õpetajatele ja nende klassilastele 3D printimist. No 3D printimine on nii uus ja põnev valdkond. Millal sina esimest korda ise 3D printimisega kokku puutusid? Selle aasta alguses. Mida sa tahaksid 3D printeriga printida? Võib-olla mingi ilus kaelaehe või midagi sellist. Mida sa juba proovinud oled? Võtmehoidjat olen proovinud ja looma. Kuidas õpilased siis külge võtavad teadmisi? Väga hästi, et väga palju abi ei ole keegi praegu vajanda. Natukene nippet-näpet seal peab aitama, aga muidu saavad kõik väga hästi hakkama. Paperile printida oskavad ju kõik. Mis 3D printimise juures oluline on? Mida teadma peab? 3D printimise juures on oluline see, et sa salvestaksid selle õiges formaadis ja paperil ei ole see pealegi nagu nii ruumiline, et kui sa tahaksid paperile mingit ruumilist asja, siis ta jääb lihtsalt nagu paperilehel, aga 3D printerist saad sa selle nagu ruumiliselt teha. Kõige põnev on see, et nagu õpetada neid, kes veel ei tea sellest nii palju, et nagu õppivad uusi mõtteid ja niimoodi laiendavad enda mõtteruumi. Tere, Rainer! Tervist! No, mis sa teed siin arvutis? See on minu esimene kokkupuude siis 3D printimisprogrammiga, et ega ma palju oleks nimetada, et ma midagi veel teen, et ma pigem katsetan. Mis mulje on? Minul on väga-väga positiivsed muljed, eelkõige just see, et õpilased väga tublisti kolmanda klassi valdavalt õpetavad seda, mida nad oskavad ja teevad seda väga armsasti ja minu mõelest ka väga hästi. Et see tekitab hästi sellise hea mulje. No ei minu ajal, aga ilmselt ka sinu kooli ajal ei olnud see mõeldav, et kolmanda klassi õpilane kedagi õpetama hakkab. Kuhu suunas see nihe sinu arvates areneb? Jah, ei olnud mõeldav, aga siin, eks see tõenäoliselt arenebki sinna suunda, et õppimine tulevikus on eelkõige sinna koostöö õpetaja õpilase vahel, et ega uue teadmise saamine sageli ei olegi nagu võib-olla ei pea tulema õpetaja poolt, et võib ju tulla ka õpilase poolt, lihtsalt küsimus on selles, eks ole, et kuidas seda õppetöös ja oskuslikult ära kasutada erinevates ainetes, eks ole, et minu mõelest selline koostöös õppimine tõenäoliselt ongi selline tuleviku teema. Mis tulemusi sa näha tahaksid? No, eelkõige seda, et me oleme seda teemat üles tõstnud ja väärtustanud, et see on oluline ja kindlasti loodan ka seda, et kõik koolid tegelikult õpiksid meie tublimatelt koolidelt, et kuidas on võimalik ja mis veelgi tähtsam, et kuidas see tegelikult muudab õppimist põnevamaks just õpilase jaoks. Et eelkõige mind huvitaks see tulemus, et me kõik seda teadvustame ja kõik võib-olla koolid on saanud väikeseid nippe juurde, et kuidas oma õppetöös seda kasutada ja õppimist põnevamaks muuta. Põnevat 3D nikerdamist sulle. Suur tänu. Tere, mina olen Ragnar Sirk. Tere, mina olen Rasmus Mikk. Ja mis te siis täna siin korda saatsite? Me näitasime siin täna 3 programmeerimisäppi. Kui kaua te ise olete nende programmidega tegelenud või selle tehnoloogiaga, et neid programme ise luua? Esimest klassist peal. Mina olen Marie. Mina olen Sandra. Mina olen Richard. Ja mina olen Andreas. Mida te täna siia kogunenud tegema olete? Me oleme õpetanud Makey Makeyga klaverit mängima ja erinevaid pille mängima. Aga mis see Makey Makey täpsemalt on? Makey Makey on umbes telefoni suurune plaat. Sellega saab teha väga vahvaid asju. Näiteks klaverit, mis on tehtud puuviljadest. Või korgandit, mis karjub, kui teda lõigatakse. Kas see on kiiresti selgeks õpitav? Jaa, see on päris lihtne.
Kas seda kasutada on lõbus? Väga. See on väga tore. Minu nimi on Sebastian. Ja minu nimi on Kristian. Minu roll on programmeerimine ja siis nagu kõikide aitamine, et nad õpiksid programmeerima kodugame läbis. Kui kaua aega see võtab, et saada selgeks ise mängude tegemine? Päris kaua võtab aega. Kui äge mängida ise enda tehtud mänge? Ja ise enda tehtud mäng on väga lahe mängida. Mina olen Virne Rebruk. Ja mina olen Rasmus Seljamäe. Millega te täna siin täpsemalt tegelenud olete? Me täna siis tegime lühida multika iPadidega. Kaua sellise klipi valmistamine aega võttis? Mul võttis umbes 10 minutit.